Bydd y fideo hwn yn dangos i chi sut i fod o hyd i'r erthyglau cyfnodolion ar Find It ar gyfer eich aseiniadau. Dechreuwch trwy edrych ar eich aseiniad a nodi alchfyfeiriau. Dyma'r alchfyfeiriau ar gyfer yr aseiniad hwn. Efallai y byddwch hefyd am nodi unrhyw termau chwilio eraill a allai ddisgrifio pob allwefair. Cyn i chi ddechrau chwilio am erthyglau, mewn gyfnodwch i Find It. Dewiswch eich sefydliad mewn gyfnodi, a nodwch eich rhif adnabod myfyriwr staff ar eich cyfrin aer. Dewiswch Advanced Search am chwiliad am mwy o ffocws, ac yna Articles. Rhowch eich alchfyfeiriau un ar bob llinelch. Yn yr achos hwn, social media a sporting events. Gallwch chwilio unrhyw le yn y testun. Neu gallwch chwilio yn ôl awdur, teitl neu bwnc. Rydyn ni'n mynd i chwilio am cyfryngau cymdeithasol sy'n ymddangos yn y teitl. Defnyddiwch y maes Publication Date i cyfyngu eich canlyniadau chwilio i gyfnod cyfyngedig o amser. Rydyn ni'n mynd i chwilio am erthyglau y gyhyfwyd yn ystod y 10 mlynedd diwethaf. Yna, dewiswch Search. Ar eich rhestr canlyniadau, defnyddiwch y hyd loer ar y ochr chwith i cyfyngu eich chwiliad i'r erthyglau yr adolygir gan cymheriaid. Gallwch hefyd hydlo ar ôl pwnc, awdl, iaith a theitl cyfnodolion. Dewiswch teitl erthygl i gael disgrifiad o'r erthygl. Mewn sawl achos, fe welwch crinoldeb o gynnwys yr erthygl. Defnyddiwch y pin a frig cyfnod yr erthygl i'w gadw. Dewiswch y pin ar frig y sgrin Find It i weld erthyglau rydych chi wedi eu gadw. I edrych ar erthygl, dewiswch Download Article. I fynd ar unwaith at yr erthygl. Neu, dewiswch Full Text Available os nad yw'r erthygl yw'r llawloethol ar gael. A dewiswch cysylltiad i dudalen gartref yr erthygl cyfnodolion. Ar dudalen gartref yr erthygl, edrychwch am PDF o'r erthygl. Y bydd angen i chi agor fel arfer i weld yr erthygl gyfan. Os oes angen cymwth pelchach arnoch chi, cysylldwch â ni.